Sifuna ngoxolo behandele bongane mthimkhulu umzamo omhle uzamile kwanoqhaso ulifezile. Usapho, izihlobo kunye nabahlali baseGqeberha bazimase inkonzo yokugqibela kaMncedisi Mvinjelwa nebibanjelwe kwicawa yePresbyterian Church of Africa eNew Brighton. Umalume kaMvinjelwa uXola Shosha uthi balahlekelwe belusapho. Umchaze uMvinjelwa nowayengumsasazi wenkqubo ethi Mash Time njengomntu ebeyintsika yosapho ekwathi baza kumkhumbula. Ewe, sothukile uqala ufumana komphanga kaMncedisi, kodwa ke njengabantwana abakhulele phantsi kophawu lonqamlezo ayisonzakalisanga loo nto. Senze laa nto abashumayeli bamane ngoyithetha bade masifunde ukwamkela. Into emandi kuMncedisi yilaa character xa into engakhange ayithande azi-express uMncedisi. Apha mandi khona uMncedisi uba usentlanganisweni yekhaya uyathula uMncedisi, uba kuxoxwa kakuhle uzawuthula akathethi simply because funeka ethethile. Uthi xa ephakamile alungise loo nto ngelo xesha. Eyona nto sizamkhumbula ngayo kakhulu, uMncedisi one of the bold guys zefemeli. Noba kukho ingxabano ezikhoyo, uMncedisi is there to resolve ii-problems ekhaya. Isihlobo sakhe uPhilile Lobese uthe benobubele kwangumntu othanda ukonwabisa nokuphuhlisa abantu. Bengumntu onobubele kakhulu. Endlini yakhe busoloko kukhona abantu khona kwaye bonke abantu ebatrita ngokulinganayo, ebengenayo into kokuba lona umntu uyaziwa therefore makamnike more attention than omnye umntu. Kwaye kwakhe ubudibana nabantu, ibiyindawo yonetwork. Abantu abaninzi banintsi abantu endibaze through yena ngokuhlala kunye naye. Ngumntu othanda uxolo, apha akhoyo bekuhlekwa kusonwatywa, evise kamandi wonke umntu, ebatrita abantu with highest respect, with love, abunganawuzimisa isho zinto kuye. So kwaye ingumntu olulutho kakhulu ebantwini, into ye-community development ibikwi-veins zakhe, ebeyiphila kakhulu. Ushiya umzila ongaphaya, not only kwi-community yase-New Brighton nase-Mendi to be specific, but kwibhayi lonke. Banintsi abantu abachaphazeleyo. Umququzeleli weBoost Pirates Football Club uthi uMvinjelwa bezinikele kuluhlu lwebhola ekhatywayo yaye bafunde likhulu kuye kweli qela. Into endiqapheleyo apha kuMncedisi ngumntu oyidalelweyo i-leadership. Usifundise ukubamba ixesha. Wasifundisa uMncedisi i-discipline. Wasifundisa uMncedisi ukuba neat. I-soccer player inxiba njani ibe neat. Zizinto esisifundileyo kuMncedisi. Nalapha ebalini usifundisile uMncedisi that akudlali wedwa ebalini, udlala nabanye. Ukuze bemnandi soccer, you have to share ibhola. Today I know you have to serve community. You have to pay back to your community. Zizinto ke endisifunde kuMncedisi ezo. uMvinjelwa ushiye ngemva intombi yakhe kunye nezizalwane. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguSandile Njomi.